D'abord, on chauffe le champ électrique créé par une cercle de rayon R et de densité de charge lambda, de densité de charge linéaire, dans un point P de distance avec le centre de le cercle qui s'appelle A. Donc la distance, donc la méthode اللي معروفة هي أننا كناخذ un petit élément de charge dQ وكنحاولوا أننا نحددوا le champ électrique créé par cet élément de charge le point P. Après qu'on intègre sur tout le cercle باش نلقى le champ électrique créé par cet cercle au le point P. Donc la distance entre dq et P, il y a un petit r ou le rayon du cercle au grand R. Donc d'horizon de symétrie, donc E est porté par K. Donc كيف كتلاحظوا أن EZ c'est un axe de symétrie lié le cercle. Donc E est porté par K, vecteur unitaire ديال EZ. Donc ديال EZ كيف تلاحظوا أن le champ أن E يكون بحال هكا ديال E. Donc هذه تاتا. Donc دي ديال EZ غتكون كتساوي دي ديال E fois cosinus θ دي ديال E fois cosinus θ K. Donc كيف كنعرفوا أن دي ديال E شنو كتساوي K بحيث أن K هي 1 sur 4 epsilon 0 fois dq و dq كتساوي لوندا fois ds هي بحال هنا بحال dl هي هنا كناخدو ds يعني منحني شوية sur conférence ماشي نقولو بالفرنسي. Donc lambda fois ds sur r au carré, donc fois cosinus θ fois K. Donc خاصنا نسامبليفيو l'expression هادي باش نحسبو l'intégrale. Donc كيف كنعرفو أن ds كتساوي r fois dt. donc هاد لي petit élément ديال longueur ds كيساوي petit cercle dθ fois le rayon r. Donc la distance entre dq ou le point P كتساوي هادي au carré كتساوي هادي au carré زائد هادي au carré يعني r grand R au carré زائد a au carré. وكندخل لا racine باش كنلقى أن r كتساوي لا racine ديال a au carré plus r au carré. cosinus θ كيساوي المحاذي على الوتر. donc هي a sur والوتر هو r اللي كيساوي لا racine ديال a au carré plus r au carré. donc cosinus θ كتساوي a sur la racine ديال a au carré plus r au carré. donc d ديال ez كتساوي k. donc k lambda donc ds قلنا هي r dθ r au carré كيساوي a au carré plus r au carré. cosinus θ كيساوي a sur la racine ديال a au carré plus r au carré fois k. donc دابا غادي نانتيغريو باش نحصلو le champ électrique créé par cet grand cercle. donc ez كتساوي donc كيف تلاحظوا ان k و lambda و r و a ce sont des constants. donc كنخرجوا من الانتجرال كيبقى لي فقط الانتجرال من 0 ل pi ديال dθ اللي كيساوي donc كيساوي k lambda r a sur a au carré plus r au carré tu vois la puissance 3 sur 2 fois 2pi. donc عندنا واحد القضية ديال أن q كتساوي lambda fois l. donc lambda fois l donc la longueur l شنو كيساوي donc كيساوي 2pi fois r. donc lambda 2pi fois r في هاد l'expression نعاودوها ب grande q. donc عطينا أن e ماشي ez e باسكو قلنا هي ez ولكن donc قلنا أن e porté par ez. donc e شنو كتساوي donc k a q sur a au carré plus r au carré à la puissance 3 sur 2. donc هذه هي l'expression suivante. donc هذه هي l'expression ديالنا l'expression فينا. donc là quand on a l'expression ديال le champ créé par cette cercle de rayon R et de densité de charge lambda E qui s'appelle K petit a fois Q sur a au carré plus r au carré à la puissance 3 sur 2 suivant K. donc d'abord ندير واحد le cas particulier اللي كانت هاد le point P à l'infini, c'est-à-dire a très supérieur devant R.
دونك غتكون عندنا في هاد ليكسبرسيون لتحت غتكون عندنا ار نيجليجابل دوفون ا او كاري. دونك هاد ليكسبرسيون هنا لتحت يبقى لنا غير ا او كاري على بيسونس 3 sur 2 في ليكسبرسيون تحت. دونك هاد الثاني هي 3 sur 2 مضروبة في 2 هي a à la puissance 3. دونك غتبقى لنا هنا a à la puissance 3 تختلف مع a عطينا a au carré. دونك غتعطينا لو شون e quand p localisé à l'infini هو k q grande q sur a au carré fois k. كيف كتلاحظوا ان في هاد ليكسبرسيون هادي عندنا l'équivalent d'une champ créée par une charge ponctuelle de charge q. وشكرا.